Gudden Owend. Den 13 Abrëll si 400 Leit am Mëttelmier erdronk. Den 19 Abrëll waren et der 800. Säit Uganks 2015 si méi wéi 1.500 Leit ëmkomm. Dat sinn der 1.500 ze vill an ongeféier 30 mol méi wéi an der vergläichbarer Period virdrun. Wat ass dozou ze soen? Éischtens hoffen ech, datt mer allgemeng zu Empathie, awer och zur Roserei fäeg sinn, andeems mer äis engagéieren, esou eppes net méi opkommen ze loossen. Wahrscheinlech kann een ni all Accident ausschléissen, mä et ass duerchaus machbar a méiglech, fir et wesentlech besser ze maache wéi déi lescht Méint. An där besoter Zäit gouf et e System, dee mer Triton nennen, an dee mat 3 Milliounen Euro de Mount dotéiert war. Dee System huet versicht, nach just an enger Zon vun 30 Kilometer ronderëm d'Grenze vun Italien, Leit, déi a Gefor waren, um Mier ze retten. Finanziell gesinn, sinn dat dräimol manner Sue wéi de System Mare Nostrum, deen et virdru gouf. Mare Nostrum ass net. ass net méi weidergefouert ginn, well d'Mitgliedstaaten vun der Europäescher Unioun net méi bereet waren, d'Italiener genügend z'ënnerstëtzen. Et hält een et am Kapp net méi aus, dass hei kleng finanziell Beiträg net méi geleescht goufen, fir kënne Mënscheliewen ze retten. Leschten Donneschdeg waren zu Bréissel d'Regierungsspëtze vun 28 Mitgliedstaaten vun der Europäescher Unioun zesummekomm, fir hei no dem Rechten ze kucken. Wat bis dohinner geschitt ass, ass e Versoen, net vun der Europäescher Unioun, mee vun de Memberstaaten, déi der Europäescher Unioun d'Moyene virenthalen, fir kënnen pertinent a kohärent op de Flüchtlingsdrama anzegoen. Also keng Faillite vun der Europäescher Unioun, mee e Versoe vun eenzele vun senge Memberstaaten. Am Fong kënnt hei zum Ausdrock, datt et méi wéi iwwerfälleg ass, fir d'europäesch Solidaritéit anescht ze organiséieren. Dat zwëschestaatlecht Gepiddels huet als batter Konsequenz, datt ronn 1.500 Mënschen nach kéinte liewen, wa vun enger zentraler Stell ganz schnell hätt kënnen de Rettungssystem do bedéngt ginn, déi néideg logistesch a finanziell Moyenen zur Verfügung gestan hätten, fir an der Realitéit kënnen dat ze leeschten, zu deem souwuel d'Genfer Konventioun eis verpflichten, grad wéi och d'internationalt Seerecht. De Beistand, deen d'Leit, déi op offener Séi a Gefor sinn, ze gutt hunn, ass keng Optioun, et ass carrément eng Obligatioun. Mir wäerten och nach eng Zäit laang mat deem Phänomen do confrontéiert sinn, well aus dem Süde komme Leit aus Konfliktzonen an oder aus ekonomeschen a sozialer Misär, déi kënnen net all Asyl gewäert kréien. Mee bis dat decidéiert ass, missten se awer op eisem Territoire oder ier se op eisen Territoire kommen, human behandelt ginn. Dass vill Leit aus Syrie kommen, dierft kee verwonneren, well iwwer 10 Milliounen Leit mëttlerweil do aus hiren Haiser erausgebommt goufen. Dass déi, déi an der Tierkei, am Libanon, a Jordanien oder doheem keng Viraussetzunge méi fanne fir normal ze liewen, de Risiko aginn, de Schlepper hiert lescht Suen unzevertrauen, fir dann iwwer d'Mëttelmier an Europa wëllen ze goen, dierft kee verwonneren. Well d'international Communautéit fir d'éischt ewechgekuckt huet, näischt gemeet huet, a lo, wou d'Oppositioun mat Dschihadisten duerchsat ass, mécht eng militäresch Operatioun a Syrien kee Sënn a sinn humanitär Hëllefsasätz vu baussen op deene meeschte Plazen quasi onméiglech ginn. Mir sinn also de Moment an enger Phas, jiddefalls vis-à-vis vu Syrien, déi héchstens nach humanitär deene Leit entgéintkomme kann. An dat solle mer schonn op de Küste vu Libyen ufänken ze maachen. Mir mussen den Accueil do op der Plaz op eng digne, eng würdeg Manéier organiséieren. Fir déi Leit, déi net anescht kënnen, wéi ëm Opnam bei eis froen, sollten déi 28 Memberstaate vun der Europäescher Unioun net nëmmen, awer och där Leit bei sech ophuelen. Well et ginn och nach vill Länner an Europa, déi net zur Europäescher Unioun gehéieren. An der Europäescher Unioun selwer missten d'Chargen en fonction vun der Awunnerzuel an de finanzielle Méiglechkeete vun de Staate verdeelt ginn. Souwäit zu deem Kuerzfristegen. Op mëttel a laang Siicht brauch Europa eng besser Strategie, déi op Solidaritéit no bannen an no baussen opbaut, déi staark Partnerschaften ustrieft mat de Länner, an deenen et elo nach Onstabilitéit gëtt, Terror an Terrorismus herrscht. An duerch d'Onsécherheet net genuch kann opgebaut ginn, fir de Leit Perspektiven ze schafen, fir kënnen doheem ze bleiwen. Fir déi, déi mengen, dat do géif äis finanziell iwwert de Kapp wuessen, wëll ech just soen, datt mer wesentlech besser dru sinn, wa mer anere kënnen hëllefen, ofgesinn dovun, datt déi Hëllefen hei kleng bleiwen, wéi datt mir äis vun anere mussen hëllefe loossen. Mir sinn elo an enger Lag, wou mir anere kënnen hëllefen. Dat war net ëmmer esou. Wa mer an deene Momenter, wou mer et net eleng gepackt hunn, konnten op anerer zeréckgräifen, solle mer äis bewosst bleiwen, dass dat och gehollef huet, aus eis dat ze maachen, wat mer haut sinn. Iwwer eng laang Period gekuckt kënne mer also nëmmen dat bleiwen, wat mer sinn, wa mer déi eng Kéier vun anere gehollef kréien an déi aner Kéier bereet sinn, och aneren ze hëllefen.